Satangihon ma patik ni debata di minggu tasadarion, imas yan patik parjolo sahatu patik paupaton. Patik parjolo. Audo Jehovah debatam ninna debatata. Dang jadi marakup au bahenonmu debatam. Patik paduahon. Dang jadi ganonmu, jala dang jadi sumanonmu, manang aha na di banua gijang, dohot na di banua tongaon, rodi dan bagasan aek na di toru ni tano, iyang gotung gabe si sombaon, manang si olowan. Patik patoluhon. Dang jadi dohonon goar ni debata, iyang gosot ture dalana, aihona dosogot akan namar sineang di goarna. Patik paupaton. Ingot hamu mapabadiaon hari minggui, dina onom hari maulah hamu nasi ulaonmu. Ale anggo hari papitoni, hari peradianan ni Jahoba debatam doi. Dang jadi homangula anggo dina sadari, manang anak mupe, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru. Ro di pinahanmu, ro di isi hutan ni halakpe, namang embati hutam. Aidi na onomari do di topa debata, langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina. Dungi maradian do ibana di hari papitoni, dibayani do umbahin na di pasu-pasu debata Jahoba, hari paradian nai jala di parbadiai. Ima sahatna atong rap mangido gogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, saya pargogo imahami, mangulau na hombar hupatikmi. Amin. Tata poti madosata di adopan ni debata, tapa unduk marohata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami pargogo na suatu dosan, para si rohamida mahami nadongolon, narodohami tujolom manopoti dosa nami nagodangi, di bagasan hajahaton dohami tubuh, jaladang adong haporseon di bagasan rohanami hian. Saluhut dohami manibil sian akka dalanmu, macai godang do pangalesion nami di patikmu, alai ingot mahami, ale Tuhan, ala ni denggan ni basam doat asini roham, say undang paingot akka dosa ni haposoon nami, dohot pangalesion nami, say ingot mahami, hombar tu asini roham, dohot denggan ni basam ala ni goarmu, ale Tuhan Yesus, marpamuati maroham di dosa nami nagodangi. Amin.
Tabegema baga-baga hatani debata taringo tuasani dosata. Songono do pakaholongi di debata di Portibion. Pola do anak na sasadi di Lehon. Asa unang magoganup na Porsea di Ibana. Asa hangoluan na saleleng ni leleng na di Ibana. Asa ngapon ma di debata na di Kijang. Amin. Amin. Epistel di Minggu Tasadarion, ima tar surat sian parjamita bidu opat, ayat sia, sahatu ayat 12, rapta jama marsikap soring. Tagonan tahe mardongan iba, sia napujung ala muba denggana, molo rap marsaulihon parbue nina niulana be. Hai molo tinggang nasada, paheheon nidongan nama ibana. Alai tarjepol situtu mahalak na pujung, molo tinggang ibana. Ala soadong dongan na pahehehon ibana. Songoni i molo rap modom dua halak, marsyarongan mana sida alai behama, las na anggo dihalak na pujung. Murah talogogo anggo pujung sahalak, tupa manahan anggo dua halak, nasida maradopon alona, jala tali na tinolur maol dotos. Ima sahatna, martua do akan natu mangihon hatani debata, jala na peopsa. Amin. Amin.
tahatindak kon maha porsyaotai, rap dohot dongata sa porsyaon, disandok portibion, rap hitam mandok. Au porsea di debata Jehova, ido ama pargogo na suatu dosan, natu mo palangit dohot tano. Au Ya di debata Kristus, anak di debata Jehova na sasadai, imana tenubuan ni si Maria, nagabe-gabea siatot di porbadia, adorang sohabubuan. Ido tohata, natu mau na bernit, di panguhuman ni selatus, nama tetar pajal do ibana di hau pinar silam, natuat tu banuatoru dung ditanom, namulak mamulu di hari patoluhon, nama naik tu surgo, lahudul di siamun ni debata Jehova, amanai pargogo naso hatu dosani, di sima ibana pai mamulak sogo tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot namate, au porsea di porbadia, jala dong sada huria nabadia, huria hatopan halak Kristen akan nabadia, do dihasasan di dosa, do dihatai nama dok, mulak mangulu sogot daging halak nang mate, do dihangoluan nasora sudah. Amin. tabegema kursian seksi lansia diuduti solis sian inang damayanti tobing. Tes. Tes, tes.
terjadi. Ku percaya semua untuk kebaikanku. Bila nanti telah tiba waktu, ku percaya kuasa-Mu memulihkan hidupku. Waktu Tuhan pasti yang terbaik, walau kadang tak mudah dimengerti. Lewati cobaan, ku tetap percaya waktu Tuhan pasti yang terbaik. Bila Kau izinkan sesuatu terjadi, ku percaya semua untuk kebaikanku. Bila nanti telah tiba waktu, ku percaya kuasa-Mu memulihkan hidupku. Waktu Tuhan pasti yang terbaik, walau kadang tak mudah dimengerti. Lewati cobaan, ku tetap percaya waktu Tuhan pasti yang terbaik, walau kadang tak mudah dimengerti. Lewati cobaan, ku tetap percaya waktu Tuhan pasti yang terbaik. Waktu Tuhan pasti yang terbaik, walau kadang tak mudah dimengerti. Lewati cobaan, ku tetap percaya waktu Tuhan pasti yang terbaik. Lewati cobaan, ku tetap percaya waktu Tuhan pasti yang terbaik. Waktu Tuhan pasti yang terbaik. Tabege matikting nama saduriata. Horas madita saluta. Huria di Tuhata tabige majolo tikting namasa di huriata di bagasan nasa mingguon. Parjolo goar di minggu. Goar di minggu ta sadarion ima minggu patoluhon dung epipadias. Doho topik jamita di minggu ta sadarion ima hibul dagingi alai torop ruasta. Paduahon ruasna imbaru. Mamuka sadarion Minggu 26 Januari 2025 nungagabe ruas ni huriata ima keluarga Libertus Agustinus Siregar inata Weni Jayanti Pandela Boru Simanjuntak Maringanan di Jalan Karet Belakang Karet Kuningan Setiabudi Jakarta Selatan masuk tu Wik Karbela. Selamat datang doa selamat bersekutu madi huria HKBP Sudirman Jakarta. Pinangido moloro di manogoto nasida sa jongjong masatokin diingan nanabe. Dangadong ate. Mauliate. Patuluhon pandidion nabadia. Di hari Minggu 2 Februari 2025 di Patupa Huriata do pandidion nabadia tu yanakon ni Huriata di Gereja HKBP Sudirman Jakarta.
Jala hombar tusi di pamasa huriata do konseling tu akka natoras ni dakdanak nanaing manjalo pandidion nabadiai di hari Jumat 31 Januari 2025 pukul 10 pitu WIB di ruang Salomo. Paupaton pendaftaran CD reguler. Mamuka di tahun 2025, Parguru Malua Manang CD reguler HKBP Sudirman Jakarta disesuai hormat tu tahun persikolaan. Mardo mutusi pendaftaran Parguru Maluba 2025 dibuka sian bulan Mei 2025 saat bulan Juni 2025. Jala dibuka maparsiajaran di bulan Juli 2025 hombar tu tahun persikolaan. Syarat lao mandohoti CD reguler ima mamboan surat pengantar sian situawik, surat pandidion dohot kartu keluarga. Napalimaon pelian parmingguan di KLA. Mamuka sadarion Minggu 26 Januari 2025 di parmingguan harian Manang KLA papungu pelian sada A dot sada B andorang sojamita. Pelian paduahon dot amplop pembangunan dung sidung jamita. Panopon tim URT. Mardomu tu haporluan di majelis perbendaharaan Manang Parartaon nunga dipabakit huriata tim urusan rumah tangga URT. Aka goar-goar ni tim URT dohot urayan tugas Boy mata jaha di surat penugasan atar surat di warta na adong dihita. Dewan-dewan. Sian Dewan Koinonia na parjolo seksi sekolah minggu. Sian seksi sekolah minggu na parjolo jadwal ibadah sekolah minggu na paduahon penerimaan calon guru sekolah minggu. Songon informasi manang hatorangan di kegiatan on Boy mata jaha di warta na adong dihita. Namangihut sian seksi perempuan. Naparjolo sermon inahana HKBP Sudirman Jakarta di Patupa di hari Selasa 28 Januari pukul sia WIB inganan ruang Salomo. Pinangido tu sude inahana asaria mandohoti pertangyangani. Napaduahon seksi perempuan HKBP Sudirman Jakarta naing Patupaon pertangyangan bona tahun ima di hari Kamis 30 Januari pukul 10.05 WIB inganan di ruang Salomo. Pinangido tu sude punguan perempuan asaria mandohoti pertangyangan bona tauni. Seksi lansia naparjolo seksi lansia HKBP Sudirman Jakarta naing Patupaon pertangyangan ima di hari Selasa 28 Januari 2025 pukul 10 sada WIB inganan ruang Salomo. Pinangido tu sude ruas lansia di HKBP Sudirman Jakarta asaria mamandohoti pertangyangani. Na paduahon panitia parheheon seksi lansia 2025. Nunga dipabakit huriata ima panitia parheheon seksi lansia 2025. Diaka goar-goar ni panitia Boy mata jaha di warta nadong dihita. Sian Dewan Marturia. Sian seksi musik. Seksi musik HKBP Sudirman Jakarta nunga membuka pendaftaran tu sude ruas naringgas mangaleon taletana nagabe song leader, manang singer, manang pemandu lagu, dohot pemusik, pianis, manang organis. Namangihut Hamauliateon. Parhalado do ruas HKBP Sudirman Jakarta pasahaton Mauliate naparjolo pasahaton Mauliate tu keluarga situa Tampu Bolon inata borus dabutar naparadehon snack di parminggota sadarion songon Hamauliateon nirawana sida di ulang tahun ni inang nyonya situa Tampu Bolon borus sidabutar di 75 tahun. Saitu hatta nama masu-masu. Na paduahon pasahaton Mauliate matu keluarga Tunggul Ferido Pratama inata Novita Dewi Boru Sihombing. Na paradehon bunga altar di parminggota sadarion
songon hamauliateon di rohana sida, tuhata nama masu-masu. Ruas namar sait, akar ruas ni huriata na di bagasan parsahiton di rumah sakit, manang di bagas tabe, boi mata jaha di warta na adong di hita, jala tatang yakon manasida sude asa tumibu marhahi pason. Ruas namar ulang tahun, parhalado duhut sude ruas AKBP Sudirman Jakarta pasahaton selamat ulang tahun matuhamu, akar ruas namar ulang tahun di bagasan nasa mingguan. Tikting tambahan, ruas namonding. Nah di hari Sabtu tanggal 25 Januari 2025, nunga jumolo monding ruas ni huriata ima amang sasma sitorus, marumur nasida, ono puluh sia tahun 10 sada bulan, sian wik Jakarta Pusat. Sadarion nang dibuan tu odean tu Lumban Bolu, Sumatera Utara. Sai tu hatta mamangapuli jala margogoyhon tu sudena ditadikon. Songonima tikting namasa di huriata aka tikting na asing nasopola di jahaon, boi mata jaha songon natar surat di warta na adong dihita. Mau lihat ma tu hatta nama masu-masu. Horas. Marende mahita sian buku ende nomor 650 onom ayat sada dot ayat mangihut uhut nap papunguma peleata. Orang
Martang yang mahita. Dameni debata na sumurung sian saluhut na roha. Imana mangaramoti ate-ate do pikiranmu na di bagasan Kristus Yesus Tuhan tai. Amin. Horas madihita saluhut na amanginang. Oma dihami na perdana dung diojako kami di son. Jadi marsaur mahita marhite hatani debata. Imana tersurat di 1 Korintus bindu 12 mamukama sian ayat 12 sahatu ayat 20 hujaha madihita tapayutiut ma di bagasan rohata songonon madidok pangalaho dohot ulaon ni ruas sama ruas upamana hibul do dagingi alai torop do anggo ruasna jala ruasna toropi menjadi hon daging nasasadai songoni do Kristus. Aiton di nasa sadaido di padidi hotuhita saluhutna. Gabe sada daging nang jahudi nang gorik nang hatoban nang anak mata. Jalatu saluhut hita di painup ponton di nasa sadai. Ai daging ipe dang nasada ruasna tung torobdo. Tung suranin napat di bahen nasotangan au dang masuk daging au. Tung naso masuk daging mai alani jala out suranin na pinggoli ala somata au dang masuk daging au tung naso masuk daging mai alani out mata sandok dagingi di dia ma parbinegian out pinggol sandok dagingi di dia ma parnianggoan. Alai dia turhon debatado inganan ni ganup ruas di dagingi marguru tulomo ni rohana alai outsura sarua si sude behama dagingi alai nang petorop akaruasi sada do dagingi ido ianggo sahatna hurian itu hata namar pungu di bagasan manogoton. Adong do pandohan mandok songonon. Tidak ada yang salah dengan perbedaan. Tidak ada yang salah dengan perbedaan. Tetapi yang bermasalah adalah keegoisan kita yang memandang perbedaan. Ido. Tikos do hatai sasitong na perbedaan ido na membahen uli jala denggan. Taida maka manginang. Ketika Allah menciptakan manusia, kita berbeda. Adong do bawa, adong berua. Adong do na mokmok, adong do na kurus. Adong do na birong, adong do na botar. Adong na pendek, adong do na timbok. Alai uli do sude. Karena itu semua indah. Perbedaan itu indah. Tetapi bagaimana kita menyikapi perbedaan itu. Bohado hitam mamereng perbedaan ini. Ido. Alana taida maka manginang. Di negara taupe godang do perbedaan. Godang do parasingan. Yang satu dengan yang lain pasti do berbeda. Jala molo taida ma berbeda suku. Berbeda do ima tradisi, berbeda do adat, berbeda do istiadat. Nang pe taida sama-sama halak Batak pe hita berbeda do. Berbeda do adat silindung dohot balige. Mungkin berbeda do muse adat di Tapanuli Selatan dohot di Tapanuli Utara. Alai taida masikop do sude. Denggan do sude, uli do sude. Karena itu bagaimana kita melihat perbedaan itu ido narikot. Bohado hitam mamereng perbedaan ini. Songon dia do hitam menyikapi. Alani ima nakin molo taida haulion ni perbedaan ini tabayakom maamanginang. Molo dos do hita sude. Bagaimana kita membedakan? Molo sarupa do rupata sude. Bohama hita membedakan. Molo taida masarupa hita sude. Idia do isoni anak kokku ni nahita do. Idia do suamiku, idia do istriku, pasti do berbeda. Alanido dengan do perbedaan itu. Karena perbedaan itulah membuat kita dengan manang mamorah hita.
Hurian itu hatta pasti kita akan sulit mengenalnya, itulah jika tidak ada perbedaan itu. Tetapi di sisi yang lain gara-gara perbedaan itu menimbulkan konflik. Ini yang disampaikan oleh Paulus ke jemaat Korintus. Asa unang adong na menganggap dirinya lebih tinggi dari yang lain. Asa unang adong perselisihan, perpecahan. Karena perpecahan itu terjadi ketika umat itu menganggap dirinya lebih tinggi dari orang lain. Molo wanggap doau lebih tinggi dari orang lain. Saya menganggap lebih tinggi atau lebih dari orang lain. Itulah yang menimbulkan konflik. Sarupa doi aka amanginang tabayakom. Molo adong pehalubiok umpamana alai hupanenganengaho ni, saya menyombongkan itu, itulah awal dari perpecahan. Alai molo adong diau, adong dihamu, mari kita bekerja sama. Isi, saling mengisi. Halobioki, hahurangan munai, mari saya isi dengan kekurangan amang dan inang. Kekurangan saya isi dengan kelebihan amang inang. Maka jadi sikopdo dengan ulido. Sarupa do namar kori pi amang adong suara sada 2 tulu 4. Alai molo adong na menonjol singil, maka suara itu akan tidak enak. Alai molo harmonis do sarupa sudi sada 2 tulu 4 ido namar kor. Jala ido hauliona. Alani ido nakini do kon perbedaan itu kita jangan menganggap itu menjadi kesombongan, keangkuhan kita. So na dio kondisi Paulus nakin molo didok tangan, do nati kos Roma musebutuha.